Terā hoʻi e mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, teie nei tei ʻō nei tātou i te fare ʻoire nō Punaʻauia nei, i roto i te faʻanahoraʻa rātou hoʻi ra e haʻapaʻo nei i te mau maʻi Alzheimer, e tā tātou ia e uiui ra i tō tātou tuahine, te tahi mau manaʻo haʻamāramaramaraʻa ia tātou e tō te huiraʻatira. ʻIa ora na. ʻIa ora na tātou e faʻaroʻo mai nei i teie mahana, ʻo vau teie ʻo Ludmila Shinman, e mero vau nō te tāʻatiraʻa Polynésie Alzheimer, e te maʻi parauhia nā tō tātou reo, te maʻi roro marō. E tiʻa mai au i ʻō nei i te fare ʻoire nei, te mau mahana toru mātāmua, e te toru o te mahana toru o te ʻāvaʻe. Mai te hora 8:30, e tae roa atu te hora ahuru maha e te awha. Tiʻa mai au i ʻō nei, e tīaʻi noa atu ai te taʻata e haere mai, mai te mea manaʻo tō rātou, ʻaore rā, e uiraʻa tā rātou, tē hinaʻaro ra rātou te tahi mau haʻamāramaramaraʻa, e nehenehe au e hōroʻa atu te tahi mau haʻamāramaramaraʻa. E au iāʻu i te hōroʻa atu, ā? Te uiraʻa mātāmua roa tāʻu e hinaʻaro e ui iā ʻoe, nāhea te hōʻē taʻata e ʻite ai tōna metua tāne, tōna metua vahine, ʻaore rā te tahi mau mero o te ʻutuāfare, ʻua roʻohia ʻōna i terā maʻi? E, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, i te mea ē, te taʻata e tupuhia ra terā maʻi, eʻita ʻōna e ʻite tē maʻihia ra ʻōna. Te feiā rā e ʻāua haʻati ra iāna, ʻo rātou tē ʻite. Te tāpaʻo mātāmua tā tātou e nehenehe e ʻite, ʻoia hoʻi, te tāpiti, tātoru, tāmaha, tāpae, tāʻahuru ra te parau. I roto i te hōʻē mahana, ʻaore rā i roto i te hōʻē hora. Nā niʻa iho nō te parau, nā niʻa iho nō te parau. Terā ia ʻa tahi. Te piti o te tahi tāpaʻo, ʻoia ia, te mau ʻohipa e tupu ra i teie taime, ʻia ani ʻoe i roto i te tahi ārea 50 miniti, ʻaore rā hōʻē hora, ʻua moʻehia. ʻO ʻoe ia te parau, nō parau noa atu ra ʻoe iā ʻoe, terā atoʻa te tahi tāpaʻo. Te toru o te tāpaʻo, ʻoia hoʻi, tāna mau tēheʻa e au roa. E moʻehia, ʻaita ʻōna i ʻite faʻahou tei hea roa. Haʻapaʻo maitaʻi rā, ʻia tae tātou i te hōʻē te fāito matahiti, tē vai ra hoʻi terā pae i muri o tātou, e moʻehia te tāviri, e moʻehia te pūtē, e ʻere rā terā. ʻIa ʻite rā ʻoutou ē, ʻua tuʻuhia te tāviri i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa, ʻaore rā, ʻua tuʻuhia te punu taipu i roto i te mea punu hopuraʻa pape, te reira paʻi mau huru moʻe, ā? Vai ra, i ʻō, e uiui. E uiui, e haere fārerei i te taote. Tō ʻoutou iho taote. Nā te taote e faʻaʻite mai ʻoutou, ʻo vai te taote e haere fārerei a muri mai. Te tahi atoʻa uiraʻa nāʻu ē, mai te peu paʻi ē tē vai ra paʻi terā. Nō tō tātou huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra, ʻaita paha te reira e paʻi tupu i roto i tō rātou ʻutuāfare, e aha te mau rāveʻa, mai te peu ē ʻua roʻohia te tahi i roto i tō rātou ʻutuāfare i te maʻi, haere mai fārerei ʻoutou? E, nā mua roa, nehenehe au e parau ē teie maʻi, e maʻi fifi roa. E maʻi fifi roa, ʻia faʻaauhia te tahi atu mau maʻi. Nō te mea te tahi atu mau maʻi, nehenehe paʻi te taʻata maʻi parau mai iā ʻoe ē, tē māuiui ra vau i ʻō, ʻaore rā, ʻaita e ʻāfaro maitaʻi ra. Teie rā maʻi roro marō, ʻaita roa atu, nā ʻoe e ʻimi, e nā ʻoe e hiʻo, mai te peu terā mau ānei. Nā ʻoe. E te mau rāveʻa e vai ra i roto i te mau ʻutuāfare, ʻoia hoʻi ia te faʻaʻoromaʻi. E terā ʻohipa fifi roa ʻino te faʻaʻoromaʻi, i te mea ē, taime mātāmua fāriʻi ʻoe, te piti e fāriʻi, te toru, mea, e ʻōtohe riʻi, te maha, te pae, e riri ʻoe. E aha te ʻohipa e tupu mai, mai te peu ʻaita paʻi te mau taʻata i faʻaineinehia, e riri, e rave ʻino tātou i tō tātou mau metua, terā te fifi e fārereihia. Nō reira, mātou i roto i te tāʻatiraʻa, e ʻimi mātou, e tauturu mātou te feiā turu maʻi, ā, nā reira tātou i te parau, e tauturu mātou iā rātou i te faʻaineine iā rātou i te haʻapaʻoraʻa i teie mau maʻi roro marō. Te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe, tō tāua huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra. E, tē hinaʻaro nei au e faʻaara i tō tāua nūnaʻa, e ʻere te maʻi ʻōhie, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō tātou, nō te taʻatoʻaraʻa, nō te aha, nō te mea, ʻia tupu teie maʻi i roto i tō tātou ʻutuāfare, ʻeiaha ʻia haʻamoʻehia teie maʻi, e tupu i niʻa i te feiā paʻari. Te auraʻa ra, mai te peu ʻua paʻari teie mau taʻata, tē vai ra tā rātou tamariʻi, teie mau tamariʻi ʻua paʻari atoʻa. E tamariʻi atoʻa tā rātou, e aha te ʻohipa e tupu mai, te fifi e faʻatupuhia ra, ʻeiaha tātou e parau e faʻatupuhia ra, te fifi e tupu mai, ʻoia hoʻi, e faʻaruʻe ʻoe te tahi pae o tō ʻoe ʻutuāfare, nō te haʻamaitaʻi i te tahi pae. E piti huru, haʻamaitaʻi ʻoe tō ʻoe taʻata paʻari, teie taʻata maʻi, e fifi mai ia tō ʻoe ʻutuāfare. Haʻamaitaʻi ʻoe tō ʻoe ʻutuāfare, e fifi mai ia teie taʻata maʻi. Terā te fifi rahi ra, rahi roa, nō reira, tā mātou poroʻi, e tiʻa i te hōʻē ʻōpū fētiʻi. ʻIa tāuʻa parau, ʻia faʻanaho i te tahi arataʻiraʻa, e te tahi faʻanahoraʻa i roto ia rātou iho. ʻOia hoʻi te mau tuaʻane ānei, te mau tuahine ānei, nō te mea terā te fifi rahi tā mātou e fārerei nei i teie mahana. ʻOia hoʻi, te mau ʻōpū fētiʻi, tē vai ra e maha, e pae, e ono tamariʻi, te hopeʻaraʻa hōʻē anaʻe tamariʻi tē haʻapaʻo nei i te taʻata maʻi. Terā ia tāʻu poroʻiraʻa, ia tātou te taʻata Tahiti, tātou te mau tamariʻi nō te fenua, e haʻapaʻo maitaʻi i tā tātou mau maʻi, tō tātou mau taʻata paʻari, tō tātou mau ruhiruhiā. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru.